Ces petits avions alignés bien droits, prêts à la porte d'embarquement. Les moteurs bourdonnèrent, puis rugirent de joie. Les ailes déployées, le ciel était dégagé. Vroom, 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 ils ont filé dans les airs, tracé des lignes partout. Les nuages se sont dissipés au passage des avions. La lumière du soleil dansait dans le ciel. Ils atterrirent sains et saufs peu après la tombée de la nuit. Cet avion fredonnait une douce mélodie. Trois petits dragons s'envolaient haut dans les airs. Zoom, zoom, zoom à travers le ciel. Les ailes s'envolèrent dans un sifflement flamboyant. Les nuages se sont mis à gonfler en volant si bas. L'un est allé à gauche et l'autre à droite. L'un d'eux vola droit devant lui avec une force fulgurante. Zoom, zoom, zoom a fait le tour du soleil. Le dragon vole juste pour le plaisir. Ils atterrirent en douceur près d'un balai, rire aux éclats dans une brume florale. Trois petits dragons filèrent se reposer. Dorémon dansait près de la porte. La machine à voyager dans le temps s'est mise à vrombir. Les boutons clignotaient en rouge et en vert, prêts pour une scène de danse endiablée. La route tourna et les lumières s'intensifièrent. Passé et futur en un seul vol. Les pas de Boogie allaient à gauche puis à droite. Le temps vacillait jour et nuit. La machine a émis un bip avec une mélodie funky. Danser à travers le soleil et la lune, un boogie rythmé qui se termine bientôt. La fée des neiges glissait dans les airs, des étincelles glacées partout. Des flocons de neige scintillaient de part et d'autre, dansant doucement toute la nuit. De minuscules clochettes tintaient, alors que les étoiles gelées se mirent à chanter. La fée tournoyait sur le sol enneigé, des paillettes partout. Le clair de lune brillait d'une lueur argentée sur des traînées tourbillonnantes de neige qui tombent. La danse s'acheva dans le calme et la lumière. Trois poussins piaillaient à la lumière du matin. Une peluche jaune si douce et si lumineuse. Ils passèrent en se dandinant devant les hautes marguerites, des pétales qui ondulent tous. Les graines se sont dispersées sur le sol. Des gens heureux étaient partout. Ils ont poursuivi un insecte, puis l'ont poursuivi à nouveau de l'autre côté de la cour de ferme, près de l'enclos. Ils se sont blottis l'un contre l'autre une fois la journée terminée. Trois poussins se reposant au soleil. Trois bébés yaks se tenaient sur la glace, des manteaux, du veste et des sourires si agréables. La glace a glissé sous leurs pieds. La course a commencé sur un rythme glacial. Ils trottinèrent rapidement, puis glissèrent encore un peu. Des
des cercles qui tournent. 1, 2, 4. Les flocons de neige tourbillonnaient au passage des yaks. Un vent bleu et froid soufflait en rafale. Ils ont franchi la ligne dans une joie enneigée. 3 bébés yaks ont ri fort et clair. 3 bébés yaks se tenaient sur la glace, des manteaux du veste et des sourires si agréables. La glace a glissé sous leurs pieds. La course a commencé sur un rythme glacial. Ils trottinèrent rapidement, puis glissèrent encore un peu. Des cercles qui tournent. 1, 2, 4. Les flocons de neige tourbillonnaient au passage des yaks. Un vent bleu et froid soufflait en rafale. Ils ont franchi la ligne dans une joie enneigée. 3 bébés yaks ont ri fort et clair. Les agents de la circulation se tenaient droits et fiers à un passage à niveau très fréquenté. Le sifflet a retenti, la main s'est levée. Les voitures ont ralenti et attendu. Une lumière rouge brillait d'un éclat constant. Le voyant jaune a clignoté. Pile au bon moment, le feu vert a clignoté. La route s'est dégagée. Les roues tournaient joyeusement. Arrête, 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 puis vas-y. La circulation était tantôt rapide, tantôt lente. Un bébé requin a nagé dans l'allée, avec des enseignes de magasins de fruits dans la plaine océanique. Des pommes de mer flottaient, rouges et rondes. Les algues bananières étaient empilées et liées. Des poissons passaient en nageant pour regarder et fixer du regard. Des bulles ont surgi de partout. Les pièces de monnaie tintaient dans le sable. Shopping s'est déroulé dans le calme et la détente. Le magasin a fermé ses portes au coucher du soleil. Le bébé requin a fait un signe d'adieu en contrebas. 3 petits poneys trottèrent près d'eux, vers des rivages sablonneux si vastes et si clairs. Les sabots claquaient sur le sable doré, des seaux renversés délicatement à la main. Des tours s'élevaient, hautes et basses, des douves entouraient les remparts du château. Les vagues clapotaient, puis se retiraient. Des coquillages ont été ajoutés à des fins décoratives. Les châteaux brillaient dans la lueur du coucher de soleil. 3 poneys sourirent doucement et lentement.